Borno bo naikha, ebong medicine department to Jumi Debbarma tabukbo oxygen ni support o tongo. Hospital o phai bongni medical ni je in charge, medicine ni in charge Rajesh Debbarma doctor bai kok salaikha. Bono saka je Jumi Debbarma no kaham ICU ni bed o twlangdi ebong senior doctor rokni ekta team gothon khlai Jumi Debbarma ni sak bo position o tong abo naidi. Dui nombor kok wngkha tini jebabe police akromon khlaikha chhatro rok uporo, class 6 porinai chwrai rok uporo tear gas chalogwi borno lathi charge khainani abo bo jaga thang sok khaise. Manoniyo Mukhyamantri Tripura ni Swarashtra Mantri bo todonto khaina wngthung. Tangwi school ni chwrai rokni uporo jara sharirik bhabe kono khomota se kwrwi bongni fight khainani. Roman script no hamjago, Kokborok no hamjakmani tini bhasha andolon wngkha, script ni andolon wngkha, gonotantrik bhabe shantipurno bhabe andolon cholimani tangwi hai khe latha charge rijak. O beparo chwng todonto naio. Sorkar jodi todonto khai kaham action nahaya hwnkhe Agartala ni andolon sara mohokuma, sara block, sara village Tripura gwnangwi kapenai hai se mo beparo andolon wngnai. And we will wait Honorable Home Minister as well as Chief Minister tamo step nahar, we'll keep watching. Ar onek borok ano swngo, "Nwng mukhyamantri bai kok de salaikha?" Mukhyamantri sob jana ache. Police bini doptor, shikha bo bini doptor, andolon wng tongma bo bini doptor ni birudde no wngwi tongo hai. Ebong unar sathe byaktigoto bhabe kotha bolar kono dorkar nei. উনি নিজেও জানেন, আমি যেমন জানি, উনিও জানেন। তারপরেও সাংবাদিকদের মাধ্যমে আমি ওনার কাছে এই বার্তা পৌঁছে দিতে চেষ্টা করছি যে একটা তদন্ত করে দোষীদের, যারা ক্লাস 6, 7 লেভেল স্টুডেন্টদের উপর আক্রমণ করেছে, তাদের বিরুদ্ধে যেন শাস্তির ব্যবস্থা হয়।